פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב', פרק ט"ז, פסוק י'. ערשטנס, מ'האלט שוין נענטער ווי ווייטער. די זאך איז אזוי, ווי האלט מיר אונז אין אונזער מעשה דא? וואס? אונז האלט מיר אין אונזער מעשה, אחז איז א געמיינע יונג. אחז איז א געפערליכע רשע. און דאס איז א זאך וואס מען זעט נישט אזוי פיל ביי די מלכי יהודה, אז זאל זיין ממש אויסגערופענע רשעים. ס'איז דא קעניגן וואס זענען, ס'איז דא קעניגן אזוי ווי דוד המלך און שלמה און אסא און יהושפט, וואס זיי זענען ממש ממש גרויסע הייליגע צדיקים, און מ'וועט זען נאך אפאר פון די מינים. נאכדעם איז דא די אלע אינצווישן, וואס איז יותם עוזיהו, אמציה, יואש, וואס זענען אלע האלף און האלפס, אבער נאכדעם איז דא אחז, אחז איז קען זיין אפילו די ערגסטע פון אלע מלכי יהודה וואס איז געווען, מצד רשעות, מצד מצד עבודה זרה, מצד מצד נישט ווי דוד, אזוי ווי ירבעם בן נבט, וילך בדרך מלכי ישראל, אפילו מנשה, וואס מנשה איז שוין אויף די ליסט פון די מענטשן וואס זענען אין להם חלק לעולם הבא, און מנשה איז שוין ממש געפערליך שבגעפערליך, מנשה איז דא א געוויסע positivity וועגן אים אין אין על כל פנים אין דברי הימים, וואס דאס איז אויף אחז אויך נישט דא, אחז האט מעביר געווען זיין זון באש א מולך, ער האט אפילו נישט פארגינט כביכול צו געבן פאר די אייבערשטן, אונז האבן נעכטן געזען פון ספר ישעיה פרק ז', צו אז די ער האט נישט געגעבן קיין אות, יא, ווייל ער האט נישט געוואלט כדי די אייבערשטער זאל קענען prove ן אז די אייבערשטער האט אים געהאלפן, און אנשטאטס האבן בטחון אויפן אייבערשטן איז ער געגאנגען צו תגלת פלאסר און אז ער זאל אים ארויסהעלפן. און מיט דעם האט ער געברענגט צרות יגון ואנחה אויף כלל ישראל. יעצט, אין אונזער מעשה איז אזוי, רצין מלך ארם און פקח בן רמליהו מלך ישראל זענען ביידע besiege ן ארץ יהודה. יא, פיין. יעצט רופט אחז רופט די big boy, די bully, תגלת פלאסר, תגלת פלאסר אזוי, ערשט נעמט ער איבער ארם, נעמט אוועק די population דארט אין גלות, רצין קומט ארויף אויסטשעקן וואס דא גייט פאר, ער הרג'ט אים, געענדיגט. so יעצט that's taken care of. יעצט פקח בן רמליהו כאפט וואס דא גייט פאר, ער האט באקומען די memo, ער לויפט צוריק אהיים, ער discover ט אז האלב פון ארץ ישראל איז שוין אויך נישט ביי אים, אבער נישט האלב, א געוויסע חלק, פיין. יעצט אחז קען אטעמען. ס'קאסט א געוואלד מיט געלט, אלע אוצרות בית השם, אלע אוצרות מלך, אלעס, אבער ער קען אטעמען. so יעצט אחז גייט באגעגענען זיין נייע hero, meaning תגלת פלאסר איז נישט זיין נייע hero, meaning ער own ט אים basically, תגלת פלאסר own ט אים. so יעצט אחז גייט ארויף קיין ארם. פארוואס גייט ער קיין, ער גייט קיין דמשק, דמשק איז די הויפט פון שטאט פון ארם. און ער גייט דארט לכאורה מקבל פנים זיין תגלת פלאסר, און לאמיר זען וואס דא גייט פאר פסוק י'. וילך המלך אחז לקראת תגלת פלאסר מלך אשור דמשק. ער גייט קיין דמשק. איז נארמאל איז דאס דמשק, און דמשק מיינט כאילו צו דמשק. ס'איז אן אינטערעסאנטע מין וועג פון זאגן אז ער גייט צו דמשק. וירא את המזבח אשר בדמשק. און דארט האט ער געזען אין די טעמפל, אין די local טעמפל, האט ער געזען א גרויסע noteworthy מזבח, א גרויסע מזבח אויף עפעס א עבודה זרה וואס איז געווען דארט, וישלח המלך אחז אל אוריה הכהן, ער האט געשיקט overnight mail צו די כהן אין ירושלים, אין די בית המקדש, אין די בית השם, יא, בית המקדש שלמה המלך האט געבויט, און ער שיקט אים א sketch את דמות התבנית ואת תבניתו לכל מעשהו. ער שיקט אים א sketch, א blueprint פון דעם מזבח וואס ער האט געזען. basically, ער order ט א נייע מזבח. כ'האב ליב וואס איך האב דא געזען, איך וויל באשטעלן דעם מזבח. יעצט אוריהו הכהן, קען זיין א וואוילער כהן גדול וואס טוט זיין ארבעט, עובד השם, אין די בית המקדש, ער באקומט mail פון די קעניג, וויל בויען א נייע מזבח, no problem, נייע מזבח פאר די אייבערשטער, לאמיר נישט פארגעסן זיין עלטער זיידע יואש וואס האט וואס האט וואס האט איבערגעבויט די בדק הבית, מען האט איבערגעבויט די גאנצע בית המקדש, און פיין, עס קען זיין מען וויל דא משקיע זיין אין די בית המקדש, no problem, ויבן אוריהו הכהן את המזבח ככל אשר שלח המלך אחז מדמשק כן עשה אוריהו הכהן עד בא המלך אחז מדמשק, ביז אחז איז צוריק מדמשק האט מען שוין געמאכט די נייע מזבח, מען האט שוין געבויט א גרויס שיינע מזבח, דאס איז אלץ אין די צייט וואס ער האט דארט קעיר גענומען פון זיין יו נאו, ער האט געהאט א political trip וואס ער האט דארט געדארפט טון, ער האט דארט געדארפט גיין, יא, עס איז געווען א state. אפישעל טריפ, און ביי די טיים הי קעים בעק האט מען שוין מסדר געווען די מזבח, ויבא המלך מדמשק וירא המלך את המזבח וואס? פיין, עפעס פאנדס האט מען געלאזט, איז דאך א בית המלכות איז דאך דא געלט. וירא המלך את המזבח ויקרב המלך על המזבח ויעל עליו. דער מלך איז דא געגאנגען טון עפעס וואס איז נישט אזוי אנדערש ווי ירבעם האט געטון, נישט אזוי אנדערש ווי יואש האט געטון אין זיין צייט, אזוי ווי עוזיהו האט געטון אז ער איז געגאנגען ברענגען קטורת אין די מזבח הזהב האבן מיר געזען און ער איז געווארן א מצורע געדענקסט? עוזיהו איז אריינגעגאנגען דאס איז א משוגעת וואס מלכי יהודה און ספעסיפיקלי אפשר די אמת איז מלכי יהודה ירבעם בן נבט אסאך האלטן דאס אז זיי אלע יעדער איינער וויל זיין די כהן יעדער וויל זיין די רבי יעדער וויל זיין די כהן גדול יעדער וויל טון די עבודה און ממילא איז עס קומט פון א מורא'דיגע גאווה פון אווערסטעפן באונדעריס און נישט פארשטיין אז אפילו דו ביסט די מלך די מלך האט אויך א פלאץ ווי ער דארף זיצן און זיין א ספעקטעיטער. אה, ווי איז די געווען די מזבח געווען פלאצירט? פאר דעם קומט די נעקסטע פסוק. נישט די נעקסטע, נאך צוויי פסוקים. על כל פנים איז דער מלך געגאנגען ויקרב המלך המזבח ויעל עליו ויקטר את עולתו ואת מנחתו, ער האט געברענגט א עולה מיט א מנחה ויסך את נסכו און ער האט געגאסן וויין ויזרק את דם השלמים אשר לו על המזבח, און ער האט און ער האט ער האט געטון אלע עבודות, אלע עבודות יעדער איינס פון זיי פארן טון איז. זר הקרב יומת, יא, מחויב מיתה פארן טון וואס ער האט געטון, און מקריב געווען א קרבן אין דעם אין די בית המקדש, עס איז א. ווער זאגט ער האט אים געלאזט? א ברירה האט ער? מען קען נישט סטאפן א מלך וואס וויל טון וואס ער וויל. לעצטע מאל האט מען פרובירט און וואס איז געשען? האסטו גארנישט געקענט טון, עס איז ארויסגעקומען א צרעת על מצחו, איז איז האט עס געהאלפן, אבער דא וואס קענסטו טון? יעצט ואת המזבח הנחושת אשר לפני ה' איז דער פסוק, ס'פעלט האלב פון דער פסוק. מיינט די פסוק, די קומענדיגע פסוק, פסוק י"ד, איז זייער זייער א שווערע פסוק, די ראשונים מוטשענען זיך געפערליך ווי אזוי מען ליינט די פסוק, אבער איך מיין ס'איז דא בעיסיקלי צוויי מהלכים, אבער די איידיע איז די זעלבע. ערשט לאמיר ליינען די פסוק אינעווייניג, ואת המזבח הנחושת אשר לפני ה', עפעס, יעצט ויקרב מאת פני הבית מבין המזבח ומבין בית ה', ויתן אותו על ירך המזבח צפונה. סאו, וויאזוי רוב ראשונים לערנען איז, אז איז אזוי, יעצט איז רשי מעורר א פראבלעם דא. מען קען נישט רוקן די מזבח, ווייל די מזבח איז א סטראקטשער וואס איז א בילדינג, דו קענסט נישט רוקן א בילדינג, דו קענסט אראפווארפן און בויען א נייע, רייט? סאו דו קענסט נישט רוקן א מזבח. מזבח וואס שלמה המלך געבויט איז געווען ריזיגע גרויסע שטיינער, סאו רשי זאגט כאילו די פ, ליינען די פסוק נאטירליך איז משמע אז ער האט אוועק גערוקט די מזבח, מינינג די עכטע מזבח, און אינצווישן די אלטע מזבח און די בית השם, ווי איז די מזבח? יא האסט א פיקטשער פון די בית המקדש אין דיין קאפ? סאו ס'איז דא די היכל, די אולם, יא, די אולם דארט גייט אריין, יא אין די אין די היכל דארט איז דא די מנורה מיט די מזבח הקטורת מיט די שלחן, נאכדעם איז דא קדשי קדשים מיט די ארון, יא, יעצט אינדערויסן פון דעם איז דא א קיר, די קיר איז בין אולם למזבח? ניין. די קיר איז בין אולם למזבח, רייט? יא, איז בין אולם למזבח, און נאכדעם איז דא די מזבח. יא? סאו ס'איז דא די גרויסע מזבח. יא? סאו יעצט, די מזבח העולה, יא, די מזבח הנחושת, מזבח החיצון. יא, סאו די מזבח, סאו ס'איז משמע אז ער האט גערוקט די מזבח, קען זיין ער האט אים גערוקט צו צפון, ס'איז נישט קלאר וועלכע מזבח. ס'איז משמע כאילו ער האט געלייגט די נייע מזבח, פריים, סענטער, דארט ווי די אלטע מזבח איז געווען, און ער האט גערוקט די אנדערע מזבח צו צפון זייט. אזוי איז משמע. רשי מ'קען נישט לערנען, ווייל דו קענסט נישט רוקן א מזבח, דו קענסט אראפווארפן די מזבח און מאכן א נייע מזבח. סאו רשי זאגט אז מ'האט גערעדט ער האט גערוקט די קיר און האט געפאטשקעט מיט דעם און דאס די מזבח דא, מזבח הנחושת מיינט נישט א מזבח הנחושת מיינט די קיר און מ'קען רופן א קיר א מזבח, ווייל מ'זעט גראדע אין אנהייב ספר מלכים אז שלמה המלך האט געמאכט צען כיורים און צען מכונות וואס בעיסיקלי די קיר אין בית המקדש הראשון איז געזעצן אויף א וועגעלע, בקיצור דאס הייסט כאילו א מזבח, וואטעווער. אזוי אזוי לערנט רשי, אבער רוב אנדערע רוב ראשונים לערנען פשט איז אז ס'איז געווען די מזבח און אינצווישן די מזבח און די בית המקדש דארט האט ער אראפגעדאמפט צו צפון זייט מער נוטה צו צפון, פארוואס צו צפון יש לעיין בזה, איך מיין איין קען אויכעט זיין א פשוטע טעם איז אשור איז אין צפון און ממילא קען זיין איז עס אלס יענע דירעקשאן כאילו. ס'איז נעמט עבודת השם און די מזבח כאילו צו א דירעקשאן פון אשור אפשר, יש לעיין בזה. על כל פנים איז ער האט אינצווי מינינג אינצו געמאכט כאילו א הפסק אינצווישן דארט ווי שלמה המלך'ס מזבח איז און די בית המקדש דארט האט ער געבויט די גרויסע ריזיגע מזבח און דאס איז יעצט געווארן די נייע מזבח ויצוה המלך אחז את אוריה הכהן לאמר האט אים געזאגט אזוי על המזבח הגדול די נייע גרויסע מזבח הקטר את עולת הבוקר ואת מנחת הערב. תמיד של שחר תמיד של בין הערבים. ואת עולת המלך ואת מנחתו. און די קרבנות וואס איך די מלך שיק צו די בית המקדש כסדר, ואת עולות כל עם הארץ, און יעדער איד וואס קומט ברענגען א קרבן עולה, יעדער איד וואס קומט ברענגען א קרבן, אלע קרבנות, ומנחתם ונסכיהם וכל דם עולה וכל דם זבח עליו תזרוק. דאס איז די מזבח, פארוואס? פאר די תמידים, די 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 נדרים, די נדבות, די עולות, די נסכים, די מנחות, יעדע קרבן, די דם, די שלמים, יעדע קרבן וואס א איד גייט ברענגען, ברענגט מען אויף די נייע מזבח. ומזבח, ומזבח הנחושת יהיה לי לבקר. און די נחושת, שלמה המלך'ס מזבח, ס'וועט זיין דארט, פאר time to time, we'll come check in on it, און מ'וועט עס מבקר זיין, מ'וועט מאכן check ups און whatever, meaning, every now and then, לחזור את בנו השם ולבקר בהיכלו, every now and then, וועט מען קומען אויסטשעקן די מזבח און ברענגען א קרבן אויף דעם, זיכער מאכן אז ס'שימלט נישט, אבער באופן כללי, דאס איז די נייע מזבח, דאס איז די replacement מזבח. איי, וועט איינער טראכטן אז די סיבה פארוואס אחז טוט דאס איז ווייל ער איז motivated ווייל ער וויל בויען א גרעסערע מזבח פארן אייבערשטן. יעצט לאמיר נישט פארגעסן, ווי האט ער גענומען די blueprint? ער האט גענומען די blueprint פון די מזבח פון עפעס א טעמפל פון עפעס א געטשקע אין ארם. און זיינע intentions זענען נישט פאר כבוד שמים, ווייל ערשטנס איך ווייס אז ער איז א זר, און ער איז א זר הקרב, און ער גייט ארויף אויף די מזבח און ער טוט זיך זיין אייגענע זאך, און ער איז נישט געווארן קיין צדיק. און נישט נאר דעם, נאר ויקצץ המלך אחז את המסגרות המכונות, וישם עליהם את הכיור ואת הים הוריד מעל הבקר הנחושת אשר תחתיה ויתן אותם מרצפת אבנים. Basically, אחז האט dismantled די גאנצע בית המקדש. ער האט געטון דארט ממש נישט נישט נאר ער האט געטון דארט כבתוך שלו, ער האט ממש vandalized די בית המקדש אויף א געפערליך מחלל געווען די גאנצע זאך. וואס האט ער געטון? ער האט גענומען די מכונות, יא אונז האבן דאך געשמועסט אז די כיור איז געווען אויף מכונות, ער האט אראפגענומען די כיור פון די מכונות, ער האט אראפגענומען די ים, ס'איז געווען אין די בית המקדש הראשון איז געווען א ים, וואס דאס איז א ריזיגע גרויסע ים, די כיור דעמאלטס איז געווען, ס'איז געווען חוץ פון די 10 כיורים איז געווען, איז געווען שלמה המלך האט געמאכט 12 כיור'ן, דריי וואס face ן אין יעדע direction, אויף דעם איז געווען א ריזיגע ים פול מיט וואסער, אזא ממש א ריזיגע מקווה פון וואסער אויף די ים, פון דארט איז די וואסער אראפגעגאנגען און די כהנים האבן זיך געוואשן דארט פון אין די ריזיגע structure געמאכט פון נחושת, ער האט אראפגענומען די ים, ער האט עס dismantled, לכאורה וואס ער האט געטון מיט דעם, אבער ער האט עס ויתן אותה על מרצפת אבנים צוריקגעלייגט אויף די floor, און ואת מסך השבת, און עס איז געווען א tent דארט special פאר די כהנים וואס ענדיגן די עבודה אין שבת זאלן קענען דארט בלייבן אין די בית המקדש ביז נאך שבת, אשר בנו בבית ואת מבוא המלך החיצונה, אלע די נייע constructions וואס מען האט געמאכט די לעצטע איך ווייס 150 יאר אין די בית המקדש, מען מאכט כל מיני זאכן לתוספת אויף די בית המקדש, פאר די כבוד פון די בית המקדש, פאר די כהנים וואס קומען דינען אין די בית המקדש, כל מיני זאכן לכבוד השם, צו מאכן די בית המקדש בעסער און שענער, און פארברייטערן הרחיבו מקום אהלך, די אלע זאכן וואס מען האט געטון לכבוד די בית המקדש, אלץ האט ער dismantled, און חרוב געמאכט און צוגעמאכט און אוועקגעלייגט. אלעס הסב בית השם מפני מלך אשור. אלעס האט ער געטון, אדער ווייל ער האט געוואלט געבן פאר די מלך אשור, אדער ווייל מלך אשור האט דא געהאלטן אין איין שיקן שליחים, און ער האט געוואלט באהאלטן די זאכן פון מלך אשור, whatever it is, אבער ס'איז נישט געווען מיט א ריכטיגע intention, ויעש את דברי אחז אשר עשה לא הם כתובים על ספר דברי הימים מלכי יהודה, וישכב אחז עם אבותיו ויקבר עם אבותיו בעיר דוד וימלוך חזקיהו בנו תחתיו. So דאס איז בעצם וואס ער האט אנגעמאכט אין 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 די בית המקדש. יעצט אין דברי הימים שטייט זייער אינטערעסאנטע נקודה און ס'איז ס'איז וויכטיג אויסצורעדן ווייל ס'געבט אונז א פארשטאנד אין די picture וואס דא גייט פאר און בכלל ס'געבט אונז א געוויסע appreciation פאר וויאזוי די מענטשן דעמאלטס האבן געטראכט. שטייט אזוי אז. אז ערשטנס, אז ערשטנס סתם פארשידענע details, ס'איז אזוי, דעמאלטס איז דא צוויי וויכטיגע נקודות וואס שטייט אין דברי הימים, וואס איינס איז לכאורה ממש א סתירה, meaning, אין ישעיה האבן אונז געזען, אין מלכים האבן מיר אויך געזען, אז די צוויי מלכי ישראל, meaning די מלך ישראל און מלך ארם, זענען געקומען לא תקום ולא תהיה, ס'איז זיי גארנישט געלונגען. דברי הימים איז מבאר אז זיי האבן אנגעמאכט א חורבן, מסתם די גרעסטע חורבן וואס איינער האט אמאל אנגעמאכט פאר פאר יעצט, אחז איז געבליבן put, meaning, אחז איז געבליבן מלך ישראל, אבער דא איז מבואר אין די פסוקים דברי הימים אז זיי האבן געהארגעט איבער 100,000 אידן. איז דאס א משוגענע נומבער 100,000 אידן, איך מיין ס'איז א tremendous amount פון מענטשן, אז א civil war זאל הרג'נען איבער 100,000 אידן און פארקויפן slavery נאך איך ווייס וויפיל אידן, איך ווייס נישט אבער שטייט ויהרוג פקח בן רמליהו ביהודה 120 אלף ביום אחד. און וישבי במצרים 200 אלף נשים, 200,000 פרויען און 100,000 טויטע. אלע ראשונים מוטשענען זיך אויף דעם, חזל מיין איך רעדן דערפון, אבער דאס איז א זאך וואס מען דארף וויסן. Meaning דאס איז נאך א חלק פון די picture, און again, ווען מען לערנט אדורך דברי הימים צוזאמען מיט מלכים, מען זעט ס'איז דא זאכן deliberately וואס ספר מלכים זאגט אונז נישט. און ווען אונז וואלט מען נאר געהאט ספר מלכים וואלט אונז געהאט השערות אז קען זיין ס'דא זאכן וואס ער זאגט אונז נישט, יעצט ווייסען אונז definitely, און ס'איז נישט די ערשטע מאל מען האט דאס געזען, מ'האט געזען ביי די צרעת פון עוזיהו פארוואס ס'איז געקומען, מ'האט עס געזען ביי יואש פארוואס ס'איז אים געקומען, מ'האט געזען across the board אז די אלע מלכים האבן געטון פארשידענע עבירות, און ספר מלכים וויל נישט רעדן וועגן דעם, ספר מלכים קען סאך ענדערש באשטיין צו focus ן אויף די עבירות פון די מלכי ישראל, און ער וויל נישט מ'זאל focus ן אויף די עבירות פון די מלכי יהודה. קען זיין ס'איז א געוויסע כבוד פאר דוד המלך, whatever ס'איז אז די נביא קען באשטיין אז ס'איז דא געוויסע זאכן that we shouldn't put out in the open, אבער ס'איז וויכטיג גענוג אז דברי הימים שרייבט עס, און ס'איז אונז געבליבן אין כתבי הקודש א record דערפון פון די אלע ענינים, און קען זיין איינע פון די uncomfortable זאכן וואס ספר מלכים האט געוואלט איבערגלאסן איז געווען אויף די די פעל, meaning אז ס'איז נישט געווען ממש לא תקום ולא תהיה, יעצט again, דא דא א נביא וואס זאגט לא תקום ולא תהיה, so ס'קען זיין אז די נביא פון ישעיה וואס זאגט לא תקום ולא תהיה איז אז אויב גייסטו האבן בטחון און דו גייסט דיך פארלאזן אויף די אייבערשטער אזוי ווי איך בעט דיך און דו וועסט בעטן א אות און דו וועסט הנה על מהרה ויולד בן און בטרם ידע הנער טוב ורע עט דאך זיין גוט עס זיין ישועות עס זיין אלעס גוט איז דעמאלטס עט עס טאקע זיין גוט אבער היות אחז האט האט געוואלט ממש ער האט כאילו געקומען מיט א תירוץ פון לא ינסה את השם, און וועגן דעם האט ער באמת נישט געוואלט און נישט געהאט גענוג בטחון זיך צו surrender ן צום אייבערשטן, איז אפילו סוף כל סוף איז ער טאקע געבליבן אויפן בענקל וואס דאס אפילו אפילו תגלת פלאסר האט אים אויך נישט געמוזט ברענגען די result, אבער אפילו ער איז געבליבן אויפן בענקל און ממילא איז מקים געווארן ultimately די נבואה פון ישעיה אז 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 זיי האבן נישט געקענט אויספירן וואס זיי האבן געוואלט אויספירן, אבער עס איז געקומען מיט א פרייז, meaning דו גייסט גיין מיט דעם פרייז מדרך הטבע, איז דעמאלטס גייסטו צאלן 100,000 טויטע און 200,000 אין slavery. לכאורה דאס גייען מיר מוזן זאגן, דאס צו reconcile ן די צוויי pictures, איז אז ספר מלכים און ישעיה שטעלן דאס אוועק כאילו אן ideal picture, יעצט קען זיין אזוי טאקע וואלט ווען געדארפט זיין, אזוי וואלט די אייבערשטער געטון, again נישט פאר אחז, ווייל אחז איז א רשע, א געמיינע געפערליכע רשע, נאר אלס דוד המלך, אלס דוד המלך, אלס חזקיהו המלך, וואס אונז האבן שוין געזען אין נביא, אונז האבן שוין געזען איין ווארט חזקיהו, חזקיהו גייט אים איבערנעמען, חזקיהו איז unbelievable, איז איז חזקיהו איז א מורא'דיגע הייליגע מלך און די אייבערשטער האט אים זייער ליב, און וועגן דעם איז עס קען זיין בזכותו, whatever איז, בית דוד, אזוי ווי מיר געזען, ויגד לבית דוד לאמור, אבער אבער דאס איז לכאורה די ערשטע נקודה וואס מען דארף דא פשוט, ווייל מען זעט, אונז האבן נעכטן געלערנט ישעיה, מען האט געלערנט מלכים און מען האט געזען איין picture, מען עפענט ספר דברי הימים איז זייער א אנדערע picture, יעצט על כל פנים, דאס איז איין נקודה. יעצט, by the way, מיטן ברענגען תגלת פלאסר, סוף כל סוף, ער האט פארלוירן שטיקער אויך, meaning אונז האבן געזען אז פקח בן רמליהו האט פארלוירן גלעד, גליל, נפתלי, ער האט פארלוירן פארשידענע פלעצער, יהודה האט אויך פארלוירן, יהודה האט פארלוירן אילת און די גאנצע געגנט צו די צו די אדומים, יא וישבו האדומים עד היום הזה, so זיי האבן אויך פארלוירן, די פלישתים זענען געקומען, די אדומים זענען געקומען, איז אחז איז געווארן גוט אנגעפאטשט פון די גאנצע מעשה אויך. איז דאס פאסט, אזוי ווי מיר געזען, אז האסט א קעניג אזוי ווי אחז, איז אז יעלה, יא, עס איז נישט דא די השגחה פון די אייבערשטער אויף אזא מצב, און ממילא איז ער פיין. דאס איז יענע נקודה. צווייטע זאך איז, אז מ'האט געזען אז אחז איז געגאנגען מקריב זיין א קרבן, און נישט מקריב זיין א קרבן, אחז איז געגאנגען מקבל פנים זיין תגלת פלאסר און ער האט געזען א מזבח, און ער וויל אויך מאכן אזא מזבח. וואס איז די משמעות אין דעם? יעצט, ס'איז פשוט אז ס'איז נישט קיין לשם שמים. יא, איך מיין דאס איז מובן מאליו. וואס יא? עס שטייט אזוי אין די פסוק. שטייט אין דברי הימים. ובעת הצר לו, און ווען ס'האט נישט געטויגט פאר אחז, ויוסף לבו בהשם הוא המלך אחז, ויזבח לאלהי דמשק המכים בו. און ער האט געברענגט קרבנות צו וועם? צו אלהי דמשק המכים בו. Again, אחז suffer ט פון וועם? וועלכע פון וועם suffer ט ער? ער suffer ט פון ארם. יא, ארם איז אים געקומען fight ן. ער suffer ט פון ארם. איז וועם ברענגט ער קרבנות? צו אלהי דמשק המכים בו. ויאמר כי אלהי מלכי ארם הם עזרים אותם, להם אזבח ויעזרוני. זיי fight ן מיך, זיי fight ן מיך, וועל איך זיי ברענגען קרבנות, איך וועל זיי מפייס זיין. יעצט, ultimately, איז נישט דא קיין גרעסערע עבודה זרה, און נישט דא קיין גרעסערע חילול השם ווי דעם. פון איינער גיין, ווייל דאס מיינט אז דו ביסט 100% מכיר אין די כח פון עבודה זרה. יעצט, אין א וועלט, לאמיר לאמיר א מינוט צוריק גיין, און איך מיין אונז האבן אויסגערעדט די נקודה אפאר פארשידענע אנדערע occasions, עס איז גוט אויסצורעדן, ווייל דא איז עס ממש א גוטע מקור פאר דעם. מען מוטשעט זיך, בלעם. בלעם רופט די אייבערשטער מיט די שם השם. וואס וויל בלעם? וואס וויל בלק? בלק רופט בלעם, וואס וויל ער? יא בלק רופט בלעם קום שעלט לכה ארה לי וואטעווער שעלט מיך דער דאס. וואס וויל ער? מה הוא רוצה? בלעם זאגט איך קען נאר קומען די אייבערשטער וואס דארט גייט פאר באופן הכי פשוט און אזוי איז מבואר אין יהושע און אין אין ווי איז עס מיכה ווי די אייבערשטער זאגט דארט איך האב זיך נישט געלאזט יא די הפטורה פון פרשת בלק איך האב זיך נישט געלאזט איבעררעדן ביי בלק ביי בלעם. ויהפך השם הקללה לברכה. די נקודה איז אז אין א וועלט פון עובדי עבודה זרה איז נישט דא אזא מושג מיין גאט איז legit און דיינס נישט. נישט דא אזא זאך. ווייל אין א וועלט פון עבודה זרה איז דא אסאך powers, עס איז דא א constant struggle צווישן אלע די powers ווער איז בעל הבית. יעצט ווער איז בעל הבית? ווער איז טאקע בעל הבית אין א וועלט פון עבודה זרה? דער וואס איז בעל הבית איז דער וואס איז dominant, דער וואס האט די מערסטע קרבנות, דער וואס איז די מערסטע successful, דער וואס deliver ט די מערסטע מופתים, דער וואס האט די בעסטע כהנים, די רייכסטע טעמפל, די די whatever, דער איז בעצם על הגובה. so ס'איז דא א constant competition צווישן אלע אפגעטער כאילו אין זייער וועלט, און אין די mythology און אין די מעשות זיי פארציילן און אין די poems און די epics וואס זיי שרייבן, איז דא א constant competition צווישן אלע עבודה זרות ווער איז די בעל הבית. יעצט ווען ווען. כלל ישראל פארלירט א מלחמה, און זיי האבן עס געזען ממש אנהייב פון די שירים פון נביא, זיי האבן פארלוירן א מלחמה צו די פלישתים, די פלישתים האבן געכאפט די ארון, וואס האבן די פלישתים געטון מיט די ארון? יעצט ווען אונז כאפט מיר א געטשקע, וואס טוען אונז מיט א געטשקע? להבדיל. די נעמסט די ווארפסט אין garbage, ויטחן אותו עד דק, מען ווארפט עס אל נחל היורד מן ההר, וואס האט מען פון די גאנצע מעשה? ס'איז אסור בהנאה, מען דארף עס נישט, מען וויל עס נישט, מען פארברענט עס, מען טאר נישט נוצן די גאלד דערפון, ס'איז גארנישט, אלץ מיאוס, עקל, שגץ תשקצנו, סייווי תספני כי חרם היא. וואס טוען די פלישתים מיט דעם? די פלישתים נעמען עס אריין אין זייער טעמפל. וואס איז פשט אין דעם? די ווארט איז אז די פלישתים זענען עובדי עבודה זרה. און ממילא זיי קומען נישט מיט אזא מין מחשבה אז נאר מיין געטשקע איז legit און דיינס נישט. ניין! פארקערט, ווען איך האב דיך יעצט געוואנען א מלחמה, דארף דיין ארון קומען ביי מיין טעמפל, און ער דארף יעצט ארבעטן פאר מיין געטשקע. ער ער איז אונטערטעניג, און אזוי ווי, meaning אזוי ווי איך אלס א מלך געוועלטיג איך איבער דיך, און יעצט אויב איך בין די boss דארפסטו קומען מיך צאלן taxes, דו דארפסט יעצט נעמען דיין army זאל fight ן פאר מיך ווי איך decide, און ממילא אין א וועלט פון spiritual energy און spiritual power, וואס יעדע spiritual power איז legitimate, איז יעצט ווען איך האב דיך געוואנען איז נעמסטו אלע דיין energy און אלע דיינע קרבנות וואס די מענטשן ברענגען פאר דיך, און דאס אלץ גייט צו מיך, די גרעסערע גאט וואס האט יעצט געוואנען. דאס איז די philosophy פון יעדע עובד עבודה זרה אין די וועלט. זיי האבן נישט די גאנצע מחשבה אז איך יא און דיך נישט, ס'ארבעט נישט, ס'בעצם ארבעט נישט. די גאנצע claim פון איך יא און דיך נישט איז דאס א אידישע claim, מי השם אשר אשמע בקולו, דאס איז בעצם וואס פרעה זאגט. ס'איז א גאנץ א נייע claim. ס'איז א claim אז נאר איך בין די באלעבאס פון די גאנצע וועלט, און דו אלץ סתם מ'רעדט שטותים והבלים, ס'איז גארנישט, הייבט זיך נישט אן ענקער גאנצע מעשה. דאס איז א claim וואס ביז די אידן, ביז אברהם אבינו מאכט קיינער נישט די claim, און פון אברהם אבינו ווייטער מאכט קיינער נישט די claim. קיינער ווערט נישט impressed, דו דארפסט פארשטיין די יוונים, דו רעדסט פון תקופת בית ראשון, די גרויסע פילאזאפן זיי רעדן פון די אידן זיי זענען משוגעים, איין גאט, זיי האבן נישט ארויס די גאנצע idea בכלל פון איין גאט, ס'מאכט נישט קיין sense, ס'דא אזויפיל spiritual powers אין די וועלט, ס'דא רעגן, ס'דא דונערן, ס'דא מלחמות, ס'דא fertility, ס'דא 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 לאנד, ס'דא וואסער, ס'דא בערג, ס'דא טאלן, ס'מאכט נישט, ס'איז א אפגעפרעגטע קאנצעפט צו זאגן אז זיי זענען אלץ איין זאך, ס'איז דאך א סתירה מיניה וביה, פייער און וואסער איז צוויי אנדערע זאכן, ס'נישט איין זאך. so וועגן דעם אין א וועלט פון עבודה זרה איז יעדער, יעצט וואס געשעט ווען איך געווין? ווען איך געווין, די most important possession פון די גאנצע מלחמה איז די ארון. און ממילא איך נעם די ארון און איך ברענג אים אריין ביי דגון, און יעצט, דגון שטייט פון אויבן, די ארון שטייט פון אונטן, און יעצט די ארון די כרובים זיי ארבעטן פאר דגון. און דאס איז די גאנצע מעשה דארט אז דגון איז אראפגעפאלן אויף די floor, מפני ארון השם, דאס איז די גאנצע מעשה דארט. פיין. איך בין זיכער ווען מ'האט יענץ געלערנט האט מען מאריך געווען אין די נקודה. אחז האט די זעלבע, יעצט צוריק צו בלק און בלעם, דאס בלק order ט פון בלעם איין זאך, הער מיך אויס, דו קענסט manipulate ן די זאכן, איך דארף זייער גאט זאל אנהייבן ארבעטן פאר אונז, זיי האבן א גאט, יעצט אין א וועלט פון עבודה זרות, איז גיי נעם זייער גאט, ברענג אים קרבנות, שבעה פר ואיל במזבח, גיי ברענג אים קרבנות, דו רעדסט דאך זיין שפראך, דו מיטסט אים ביינאכט no problem, רעד אים איבער ער זאל אריבער קומען צו אונזער זייט, איך דארף ער זאל fight ן פאר מיך. בלק איז א מאמין, איך וואס איז א מאמין, איז א עובד עבודה זרה שאין כדוגמתו, נאר ער איז א מאמין אין די אין די אייבערשטער'ס כח, יעדע עובד עבודה זרה איז מכיר אין יעדע די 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 חיתים זענען געווען די Hittites יא די חיתים חיתי הכנעני חיתי האמורי איז די חיתים האבן געהייסן די people of a thousand gods זיי האבן געהאט טויזנט געטער meaning ווייל ווייל יעדע מאל זיי האבן געהאט א מלחמה זענען געווען מורא'דיגע successful warriors יעדע מאל זיי האבן געהאט א מלחמה האבן זיי incorporated יענעמ'ס גאנצע pantheon אין זייער סיסטעם so ממילא. פרו וישרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד. על כל פנים, ווי האלט מען דא? איז בלק זאגט פאר בלעם, קום, זאגט די אייבערשטער פאר כלל ישראל, עס איז מורא'דיג funny פסוקים אבער מען קען נישט די דאס, די אייבערשטער האט געזאגט איך האב זיך נישט געלאזט איבעררעדן ביי בלעם, וואס מיינט איך האב זיך נישט געלאזט איבעררעדן? ס'מיינט אז פארקערט, איך האב געוויזן מיין נאמנות, איך האב געוויזן אז איך באלאנג, מיך קען מען נישט איבעררעדן, מיך קען מען נישט אפקויפן, און די אייבערשטער האט איך האב עס געוויזן פאר כלל ישראל, ער האט געברענגט קרבנות, איך האב איגנארט זיינע קרבנות, איך קוק אים נישט אן, איך דארף נישט זיינע קרבנות, דאס איז די גאנצע מעשה, על כל פנים, דאס איז וואס דא גייט פאר. אחז בעצם איז א שטיק עבודה זרה, און אחז ווען ער האט א מלחמה פון די ארמיים, אנשטאטס גיין צו די אייבערשטער און בעטן די אייבערשטער זאל אים העלפן געווינען א מלחמה, נישט נאר אנשטאטס די אייבערשטער בעט אים, היתכן אזא זאך, די אייבערשטער קומט בעטן ביי א מענטש איך וויל דיך העלפן, נישט נאר אליהו הנביא איז געווען א מעשה, אונז האבן געזען אנהייב מלכים בית, מלכים בית מיין איך ממש די ערשטע פסוק, די ערשטע פאר פסוקים, אז אחאב'ס זון יהורם, יהואחז, אחזיה, איך געדענק שוין נישט ווי ער הייסט, אחאב'ס זון איז געווען קראנק און ער איז געגאנגען שיקן מלאכים, שליחים, צו בעל זבוב אלהי עקרון, און צו זען, שיקט אליהו הנביא שליחים דארט, המבלי אין אלהים בישראל אז מען שיקט צו בעל זבוב אלהי עקרון צו דו גייסט געזונט ווערן, און by the way דו גייסט שטארבן, יא דאס איז די גאנצע מעשה דארט. יעצט. דאס איז איין כפרה. דא, די אייבערשטער קומט בעטן ביי דיך, נישט דו גייסט דורש זיין בעל זבוב אלהי עקרון. די אייבערשטער בעט דיך אחז, געב מיך בעט א אות, איך געב דיך, איך געב דיך א ישועה. אחז זאגט, האלט דיך מיט דיין אות, און ער גייט צו די, צו די שונא'ס גאט, ער גייט צו דמשק, ער גייט צו זייער טעמפל, ער גייט צו זייער געטשקעס, און ער ברענגט קרבנות פאר זייער געטשקע, ווייל ער וויל משכנע זיין זיין, זיין גאט, ער זאל אנהייבן ארבעטן פאר אים. דאס איז אזוי מין, דאס איז אזא מין עבודה זרה, אזוי מין, בקיצור, דאס איז א otherworldly עובד עבודה זרה, דאס איז אזא מין עבודה זרה וואס ס'פאסט פאר איינער וואס איז מקריב זיינע קינדער מעביר בנו בעט באש, דאס איז ממש next level. און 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 דאס איז וואס ער האט געטון, און ווען ער ברענגט יעצט יענעם מזבח ברענגט ער אין די בית המקדש בעצם א צלם היכל, יעצט ער האט טאקע נישט געברענגט קיין צלם, דאס גייט זיין אייניקל מנשה טון, אבער די actual ברענגען א actual צלם היכל, אבער אבער דאס איז שוין ברענגען א representation פאר עבודה זרה, און ברענגען די philosophy די idea פון עבודה זרה, יעצט בעצם איינער ברענגט א קרבן לה' אויף אזא אופן איז ער אויך עובד עבודה זרה, meaning ווען דו ברענגסט א קרבן פאר די אייבערשטער און די אייבערשטער איז ביי דיך נאך איינער אין די גאנצע competition פון אלע געטשקעס, ביסטו בעצם עובד עבודה זרה, וועגן דעם איז אזוי important, דאס איז ממש וואס אונז האבן געשמועסט ביי די חומש שיעור, ואמרי לי מה שמו מה אומר אליהם, די משה רבינו קומט צו כלל צו די אייבערשטער און זאגט מען גייט דא רעדן וועגן מתן תורה, מען גייט רעדן וועגן א ברית מיט די אייבערשטער, כלל ישראל דארף פארשטיין אז די אייבערשטער איז איז מה שמו, ער איז נישט נאך איינס, ער נעמט נישט part אין די גאנצע game וואס יעדער איינער שפילט. ער שטייט העכער פון אהיה אשר אהיה, די אייבער מי השם, און פרעה איז נישט, יא דאס איז די competition, מי השם אשר אשמע קולו. מען דארף דאס, מען דארף דאס appreciate ן, ווייל די אלע מענטשן דא לעבן מיט די struggle פון פון עכט internalize ן אז דא דא עפעס אנדערש, דא עפעס א novel idea, און מען קען נישט דינען די אייבערשטער אזוי ווי די אייבערשטער עבודה זרה, די אייבערשטער איז נישט קיין עבודה זרה, די אייבערשטער האט נישט קיין חלק אין די גאנצע זאך, און על כל פנים, דאס איז די מעשה פון אחז, definitely א קאמפליצירטע מנהג, אחז איז נישט אזא. און נישט אז אונז האבן געהאט מער מער multi dimensional מענטשן ווי אחז, אחז איז גאנץ רע מתחילה ועד סופו, אבער אבער יא. פיין, אבער למעשה מען ענדיגט on a good note, אפילו כלל ישראל בעצם יעצט איז ממש falling apart at the seams, ממש at the seams, יא, meaning ס'פאלט שטיקער פון ארץ ישראל, פון ארץ יהודה, תגלת פלאסר איז שוין אין די picture, ס'איז ממש, כלל ישראל בלוטיגט, אבער, כאטש אונז ענדיגן מיר אויף א positive note, אז חזקיהו המלך קומט ארויף אויפן בענקל און דאס וועט זיין א מורא'דיגע תקופה. so, יא.